Lia-na'in sira husi Uma Lisan Kaikoli Rumbia Lakoto, suku Balibar, munisípiu Dili, halo serimónia rituál hodi satan propagasaun COVID-19 ho númeru iha Timor-Leste sei aumenta tan. Liuhusi serimónia kulturál ne'e, lia-na'in sira husu tulun ba beiala sira no forsa natureza atu bele satan netik moras koronavírus ne'ebé afeta ona mundu tomak hodi labele da'et to'o mai Timor-Leste. Husu ba Aman Maromak, Inan Maromak, husu ba lalehan, husu ba rai, dala ida ami mak. Laran-kulun, laran-ki'on, hohono tasi nia, abondu lain, fatuk lulin, hatur lulin, ahi lulin, to'o mari huat lema noni koronavírus sei talep tama iha Timor. Lia-na'in João Saldanha hateten, hafoin halo rituál oho manu, sinál iha manu aten hatudu katak moras COVID-19 sei la tama iha Timor-Leste. Lia-na'in sira mós garante moras COVID-19 sei iha de'it estranjeiru hodi la tama mai Timor, tanba Timor-Leste iha rai lulik ne'ebé hamriik metin hodi satan moras refere. Husu ba rai lulik Timor, fatuk lulik, ahi lulik hotu, ho matebian sira hotu, atu hamriik metin para atu haruka moras ne'e atu fila fali ba tasi balu, labele tama iha Timor. Tan Timor rai kiak, rai terus, se hamriik hela iha ruin nia leten, iha raan nia leten. Ruin mós ami seidauk arruma hotu, raan mós seidauk arruma hotu. Ami oho manu ida halo rituál ida-ne'e, manu ain mós di'ak, manu teen mós di'ak, manu nia iis mós nakonu. Moras ne'e sei la tama iha Timor-Leste. Hosi ami-nia uma lisan ne'e ami espera katak nia sei la tama iha Timor. Komunidade aldeia Lakoto António Saldanha hateten, sente orgullu ho inisiativa husi lia-na'in sira ne'ebé hamulak ona ba rai lulik no matebian sira atu prevene moras COVID-19, nune'e komunidade bele sente seguru. Serimónia ne'ebé sira halo ne'e, sente ne'e seguru liu ba moris. Tanba ho orientasaun ne'ebé maka Estadu sira hatete, prontu ita kumpre, maibé ho rituál ita bele sente ne'e seguru, ita bele moris. Tanba ita la koñese saida mak vírus ida-ne'e, prontu. Ohin katuas sira hamulak katak vírus ne'e fila fali ba be na'in ida haruka mai ne'e, ema ida halo vírus haruka mai ne'e, fila fali ba iha, ba fali ninia rai, ba fali ninia na'in ne'ebé halo nia ne'e. Ne'ebé, ba ha'u nu'udar sidadaun, sente kontente i sente seguru para bele moris. Antes ne'e, komunidade suku Lahomea, postu administrativu Maliana, munisípiu Bobonaro, inklui postu administrativu Metinaro mós, halo rituál ne'ebé hanesan hodi husu ba forsa lulik no natureza Timor nian atu satan propagasaun COVID-19 labele da'et tama mai Timor-Leste. Felicitas Borges, Ferdi Soares, GMN.